ndizi nazote poyankhulapo pa nkhaniyi mlembi wamkulu wa zachuma Betani Chereni ati ntchito ya unduna wawo ndi odziwikiratu kwa nthambi zonse za boma zimene zimalandira ndalama. Chereni ati nthambi za boma zikhoza kulandira ndalama popempha ndalamazo ku unduna wawo komanso potengera ndi zimene zili mndandanda wa zachuma wa chaka chimenecho. Pakadali pano undunawo wati ndalama zimene zimayenera kupita ku bungwe la NRB zaperekedwa ndi ofesi ya accountant general ndipo ofesi yawo ipitirire kugwira ntchito bwino ndi nthambi zonse za boma powonetsetsa kuti ndalama akulandira mu nthawi yake. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT lati boma likuyenera kusintha pagwiritsidwe ntchito ka ndalama zimene limatolera mzipata zapansewu za mdziko muno. Mkulu wa bungweli Awiri Kambwandira wati ndizokhumudwitsa kuti anthu mdziko muno akupitirira kugwiritsa ntchito misewu imene sili bwino pomwe boma likupitirira kutolera ndalama zochuluka mzipatazi, ndalama zimene zimatoleredwa mzipatazi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Bungwe la Lodge Fund Administration lati pofika pa 31 mwezi watha lidakwanitsa kutola ndalama zokwana 9.8 billion kwacha mzipata za Chingeni ndi Kalinyeke zimene zili ku ntchewu komanso kudedza. Wofalitsa nkhani za bungweli Amasawu Kongwaluko ati bungweli lakwanitsa kugwiritsa ntchito ndalama zoposa 1 billion kwacha pokonzanso malo ena mu msewu wa M1 wochoka kuzalewa kukafika ku Lilongwe. Iwo ati mwazina ntchitoyi idakhudza kukonza malo amene muli mayenje mu msewuwu. Koma poyankhulapo mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awiri Kambwandira ati boma likufunika kuonetsetsa kuti misewu ikukonzedwa moyenera pogwiritsa ntchito ndalama zomwe zimatoleredwa mzipatazi. Azatu a Lodge Fund Administration akufotokozera ndithu mtundu wa Malawi ndalama zimene akhala kutolera nkofunikira kunena kuti Malawi aziona kuti ndalama zimenezi zikugwira ntchito yotani. Pakadali pano zimene zonse tikuona misewu yathu sili bwino, chimene tikuva makontrakt amene akugwira ntchito za misewu amene musakulipidwa ndiye zimenezo zikudzetsa mafunso kuti ndalama zimene zikutoleredwa matoketi mmene mipata zimene ndalama zimene zikugwira ntchito yanji, ndalama zimenezo zikupita kuti ndiye kofunikira ndithu kuti boma liwonetsa kuti ndalama zimene zikutoleredwazo zikugwira ntchito yake. Chipata cha Chingeni chidatsekulidwa mchaka cha 2021 pamene cha Kalinyeke chidatsekulidwa mchaka cha 2022. Anthu ochuluka adakhamukira ku nyumba ya malemu Raf Kasambala ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre kukapereka ulemu wotsiriza. Akasambala adamwalira mwadzidzidzi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe pamene zotsatira zakupima kwa thupi lawo zasonyeza kuti adamwalira akamba ka vuto la mtima. Isaac Salima akufotokoza zambiri. Ngakhale mu mzinda wa Blantyre kunja kudazizira kwambiri, anthu ochokera m'magulu osiyanasiyana amoyo adakhamukira ku nyumba kwa malemu Raf Kasambala ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre kukapereka ulemu wawo womaliza. Aka kadali womaliza kuti Akasambala alowe komanso kutuluka nyumba yawo imene yakhala ili khomo lawo kwa zaka zochuluka zapitazi. Anthu onse amene adayankhula pa tsikuli adagwirizana pa chinthu chimodzi kuti anthu mdziko muno ali ndi zambiri zimene angaphunzire kuchokera kwa malemuwa. Akasambala asiya mkazi komanso ana atatu ndipo mmodzi mwa anawa Cornelius anati bambo awo ankawalimbikitsa kuti azilimbikira maphunziro komanso kulimbikira mmoyo uno. Mtsogoleri wa bungwe la maloya mdziko muno la Malawi Law Society Patrick Mpaka adati Akasambala adali munthu amene ankafuna kuti zimene akufuna zichitikedi. Kuti Akasambala tizakumbukira kuti anali munthu amene ngati zinthu zina zikulakwika amachitapo kanthu, zikalakwika amachitapo kanthu ndi kufaitira kuti aliyense apindule. Ndiye ndi uthenga umene tinapereka kuti tonse tikhale ndi chidwi kuti tithe kuchitapo kanthu ngati china chake chikutivuta. Anthu ena amene adali nawo pamwambowu ndi monga nduna yona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo a Michael Usi amene adakhalapo mkulu wa banki ya Reserve mdziko muno Adaliso Kabambe, komanso anthu ena amene adapuma komanso amene akuchita nkhani za malamulo mdziko muno. Mwambo wa mapemphero udachitikanso kenako ku kachisi ya St. Montfort ndipo kenako thupili adalitengera ku bwalo la ndege la Chileka pamene alipitisa mbomba la Nkhatabe pamene akuyembekezeka kuliyika m'manda lolemba lino. Pakadali pano zotsatira zoyamba zokhuza chimene chidapha malemuwa zasonyeza kuti iwowa adamwalira kamba ka vuto la mtima. Izi malinga ndi amene amayankhulira polisi mdziko muno Peter Kalaya. Mkulu wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority Makra Daud Suleiman
wati tsogolo la dziko la Malawi lagona mu ntchito za luso la makompyuta. Iwo anena izi pamene bungweli limakhazikitsa ntchito yomanga chipinda chophunziriramo makompyuta pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Nkhani kwa Ngabu m'boma la Chikwawa. Steve Mulia wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Suleiman amayankhula izi kwa mfumu yaikulu Ngabu m'boma la Chikwawa pa sukulu ya Nkhani pamene amakhazikitsa laboratory ya makompyuta pansi pa project ya Connect a School. Masomphenya a 2063 amakhazikitsa chitukuko chogwiritsa ntchito makompyuta ngati mmodzi mwa nsanamira zimene dziko la Malawi likunena kuti litsatire ndi cholinga chakuti masomphenya amene achata akwaniritse. Ndiye ngati ife sitikapo ndondomeko zoonetsetsa kuti Amalawi ambiri akutha kugwiritsa ntchito kompyuta komanso Amalawi ambiri akutha kupeza makompyuta ndiye kuti masomphenya amene achati aphonya. Ndipo mmawu ake phungu wa derali Abida Mia anati ndokonzeka kuti derali lipilire kutukuka akasankhidwanso mzisankho zikubwerazi. Tikuthokoza His Excellency Dr. Lazarus Chakwera kuti atithandiza ndi makina amenewo. Anathu kuno aphunzira zambiri and akamapita kuti pita kapeza zintchito mu town akhala ali ready ndi maphunziro a makompyuta kuti at least akoza kudziwa zambiri. Koma nanga sukulu yakonzeka motani kuti isamalire katunduyu? Katundu amene akamabwera oyambirira kulandira timakhala ineyo ngati head ndikuchita verify kuti katunduyo wabwera in good condition komanso abweretsa makalata oyenereza kuti katunduyo tikakapa sa stores clerk akhale osungidwa bwino komanso tili ndi security kapena magadi amene amayang'anira katunduyo komanso mkatikati momwemo katundu akamati akutuluka kuchoka ku stores timaonetsetsa kuti katundu ameneyo tisayinire. Mugawo loyamba la project ili Makra ikumanga malaboratory 75 msukulu zosiyanasiyana mdziko lino. Ophunzira asanu ndi anayi amene mbuyomo adali ungoyendayenda m'misewu awasankha akapitiriza maphunziro msukulu za ukachenjede. Anthuwa ali pa mndandanda wa ophunzira opita msukulu za ukachenjede za boma umene autulutsa kumene. Malinga ni mmodzi wa amene amagwira ntchito yothandiza ana oyenda m'misewu Moses Mwalapo anati anawa achokera m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili la Mercy Matonga. Malinga ndi Mwalapo omwe ndi mkulu wa bungwe la One Step Foundation omwe amagwira ntchito yothandizira ana ongoyendayenda mu msewu anati ana 12 omwe analembera nawo za sukulu ya ukachenjede ana 9 ndi omwe asankhidwa kupita m'makoleji osiyanasiyana zomwe zikupereka chiyembekezo chothetsa umphawi. Kwambiri chisangalalo chifukwa mwina mbuyo mu anthu amene apita ku university amene achokera mu street analocheperako panopa chiwerenga chikula tsiku ndi tsiku and ana 9 tikuyembekezera kuti awawa ndi kuti adzakhala nzika zodalirika zimene zidzathandiza dziko lino komanso khulupirira ana 9 onsewa akhala pa mndandanda kwa chithandizo chimene boma limapereka through Rose Board kuti amaliza sukulu yawo mopanda mavuto aliwonse compare ndi mmene anali ku primary ku secondary ndi ku primary. Ku secondary ndi primary kulibe ndondomeko ya loni and timapezeka kuti timavutika kuti mwina tipeze fees yawo kuti ithandizike. Koma chingakhale nkhani ya ku university ili yosangalatsa anthu ambiri, Peter Kachigodwe yemwe ndi wa zaka 17 ndipo wasankhidwa kupita ku college ya Luwana anati chingakhale ali okondwa sakudziwa mmene maloto a sukuluwa angakwaniritsidwire kamba kuti palibe thandizo lopezekeratu pa maphunziro ake. Ndosangala kwambiri chifukwa moyo wanga wasinthika mmene ndapita ku university ndi kumeneko ndikamaliza maphunziro ako chenjede moyo wachonso ukapezeka ndi kuti moyo basi wakuti wasinthika. Ndipo mkulu wa Lilongwe Rehabilitation Center apita Magomero anati ana ambiri omwe amachokera ku masentawa amavutika kupeza thandizo monga la school fees komanso zipangizo zina zophunzirira. Bakwana ena kuti sangati kuda bakwawo timasiya pa center so kuti tipeze ma resources chimakhala chinthu chachovuta kwambiri ndo kupena mathandiza but ifasi mwana ikai last year nanso ndalawi amene ali kukunda koma ndi mmene makhala interaction ndi mabusana siyala waso individuals ndi upangimeti nawo at least sitikufuna kulepera school koma abiri pangira piro kuboma kuti ngati center osinyana khalire azikhala pasogolo kulithandiza kuti ana amene wawo azipita school yawo kwa ntchito yaikulu ife pagawuli kupanga. Malawi muli chiwerengero cha ana pafupifupi 15,000 m'mizinda komanso m'misewu ya mdziko muno
omwe amangokhala kamba kuti alibe kolowera. Chiwerengerochi chimakwera kamba kakulephereka kwa mabanja komanso kuvuta kwa zachuma. tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonereze. Pili wawa mwene amwe muoneka udandaula bwanji kwenikweni. Mwene Sabata latha ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga. Komano pa ATM sizinatulutsa. Ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki. Komano mpaka napano sakundipasa chithandizo. Ndiye mbale wanu netu ndalama ndiye yandivuta maluza kundimenya osati masewera ndiye sindikuziwa kuti ndipange bwanji. Mbale wanga ndithu mbale wanga ndiye kudandaula konseko. Koma chimwene kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yaikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma monga osunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki, mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama, masako, a insurance, a pensioni, ogulisa masheya komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya. Ndiye tandifotokozeni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake. Chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la zandalamalo ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki kuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko. Apo ayi mutha kuwayimbira foni ndipo akuthandizani. Ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo kadandauleni ku banki yaikulu mdziko muno Reserve Bank poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw. dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. popitiriza nkhanizi ankhalakale awiri pa ntchito yofalitsa nkhani awapatsa ulemu wapadera pa ntchito imene agwira mdziko muno. Awiriwa ndi Alois Msasa amene agwirapo ntchito zofalitsa nkhani kwa zaka zoposa 25 mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana monga kutiveta komanso Ambane Ngwira amene agwirapo ntchitoyi kwa zaka zoposa zisanu ndi ziwiri ku banki yaikulu ya dziko lino. Awiriwa amene apuma pa ntchito tsopano alandira ulemu komanso kusangalalidwa pamwambo omwe udachitika ku Lilongwe. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. Amsasa omwe anali mtsogoleri woyamba wa bungwe la ogwira ntchito zofalitsa nkhani anayamikira bungweli powazindikira komanso kuyamikira ntchito zawo. Iwo anati apitiriza kupereka thandizo kwa ogwira ntchito zofalitsa nkhaniwa ngakhale apuma pa ntchito. Kumbali ya luso la manja atu tinganene kuti zasinthapo zinthu. Chini chimene tinaona kuti makamaka achathandizira kwambiri ndi kuyika luso la manja ngati mbali ya ndondomeko ina yake ya 2063. Mukamaolonga mmene mujamo muzoonesa kuti luso alitenga ngati phada lenileni limene lingapitise patsogolo chitukuko cha dziko komanso kapangidwe ka zinthu ndicho linga choti Malawi tikhoza kumapanga zinthu zoti tikhoza kumayitanisa kunjako. China chimene chingachitikenso njoti ngakhale zili chonchobe pamafunika be ka mindset tikhale tisinthe kuti kodi ntchito yokuti yongofuna kuti ntchito ya makolala ya white collar job
imatipasa zinthu zotani anthu aphunzire kuti ngakhale luso la manja licha limakhozanso kuthandiza pa chitukuko cha dziko. angwira kumbali yawo analimbikitsa kugwira ntchito zofalitsa nkhani kuti apitirize kugwira ntchito zawo mwaukadaulo. choyambirira amayenera kuti azindikire kuti kodi agenda ya boma lathu pa chitukuko ndiyotani. Usanapite kuti uyankhule uyenera kudziwa kuti kodi chimene ndikuyankhula inechi ndichogwirizana ndi agenda imeneyi kapena ineyo ndiyankhula zinthu zina zake zosiyana. Chifukwa timayenera kuti ngati ma institution tiziyankhula zinthu zofanana. Ndiye zimayenera kuti ukaziwa agenda ija ndi pamene ungatheno kuti upange structure mmene ungayankhulire ndi anthu aja kutinso zinthu zija zikhale zomveka bwinobwino. msungichuma wa bungwe la ogwira ntchito zofalitsa nkhani a Grace Hara yemwenso ndi mneneri wa bungwe la National Initiative for Civic Education NICE wati angwira ndi amsasa agwira ntchito yotamandika kwambiri ndipo amangoyenera kuyamikiridwa. anthu amene ndi anthu oti anagwira ntchito zawo mwaukadaulo bwino kwambiri komanso anali anthu odekha anthu oti amene timayamba kumene ntchito zimene zofalitsa nkhani timaphunzirapo kwambiri kwa iwo amatithandiza kuti tizikhala olimbikira komanso ogwira ntchito ndi ma standards oyenerera. anthu amene modzi mwa iwo ngati Louis ndi munthu oti anali modzi mwa anthu amene anayambisa bungwe limene la Public Relations Society atakumana ndi anthu ena kukhala pansi kuti maiko enawa ali nalo bungwe limene chifukwa chani ifeyo tilibe. ndi amene anayambisa bungwe limene komanso anakhako mtsogoleri wa bungwe limene ngati president pamene mbani ndi munthu oti odekha oti anthu amamuyimbira foni olopata kuti pali crisis ya mtundu wanji pali zotsamwitsa zotani mbani amatha kufotokozera kukuthandiza kuti ntchito yako ija ngati ukuyamba kumene ukhazikike komanso uthe kudziwako zina ndi zina za mu field imeneyi. ogwira ntchito zofalitsa nkhani m'mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana anasonkhana ku Silver Clubhouse kukasangalala ndi amsasa komanso angwira. phungu wa dera la chikwawa mkombezi a Bidamiya wati umodzi pakati pa atsogoleri a mipingo ndi njira imodzi yopititsira patsogolo chitukuko cha mderali. Amiya amenenso ndi nduna yoona za madzi ndi ukhondo anena izi pamene amakumana ndi atsogoleri osiyanasiyana a mipingo. Steve Mulia wabwera ndi ripoti. Amiya amayankhula izi ku nyumba kwawo mbomalo pomwe amakumana ndi atsogoleri a mipingowa. timangofuna kuti tizikhala tikugwirizana ngati ma members a ma church ndi ine ngati mtsogoleri wawo tena kugwirizana chochita pa nkhani ya ma church ndi chitukuko chifukwa iwo amakhala ngati atsogoleri ama members ndi akoza kuuza ngati MP wawo kuti tiyende bwanji. ndipo mmodzi wa atsogoleri a mipingowa a Bishop James Lupia anati anayitanitsa mkumanowu ndi cholinga chopereka nkhawa zawo kwa phunguyi. mukudziwa munthu akakhala munthu wachifundo sapita mbali imodzi. munthu wachifundo amapita magawo onse. munthu akakhala mtima wake because legacy imene amapanga let Miya mzimu wause mumtendere ndifo legacy imene jakuyipitiriza ona babida Miya. so tinaona chinthu cha nzeru kuti mwina mwake chifundo chimene anachigwira apitiriza. ndipo amiyawa anapitiriza kufotokoza kuti ncholinga chawo kuti adzikhala ndi mikumano ngati imeneyi chifukwa atsogoleri a mipingowa ndi amene amakakumana nthawi ndi nthawi ndi anthu a mdera lawo. alimi okhala ku madera apansi pa matiye anayi ochokera mboma la Blantyre apindula ndi ntchito ya ulimi wa nthirira wa makono imene bungwe la World Food Program ikuthandiza kuchokera pansi pa program yomwe akuyitcha Integrated Resilience imene bungwe la Foundation for Irrigation and Sustainable Development likukhazikitsa. alimiwa akuwapatsa mphamvu yokwanitsa kulima mbewu kawiri pa chaka posadalira mvula. tili ndi zambiri mu ripoti la Luwereni Mpasa lomwe wawerenga Thomas Kachere. wapampando wa Tikondani Irrigation Club a Steben Namati anati programuyi yakhala yopambana kwambiri polimbikitsa kuthana ndi vuto la njala komanso mavuto azachuma. Project imeneyi kuchokera chathachi tidaona kuti ili ndi phindu chifukwa nthawi yoti timatenga makheni makatsirira ndere udasiya makheni aja kubwera ulimi wa nthirira wa masola uwu watipatsa mphamvu kwambiri chakayetsa chamba kupindula chaka chathachi. tathandizidwa nazo zimenezi chifukwa banja anu lukhanga likuyenda bwino chifukwa chakuti chakudya chikupezeka. munthu kuti akhale bwino pa banja ndi kuti ali ndi chakudya chokwanira. nde nthirira umenewu ukutipatsa kuti chakudya chidzipezeka pafupi. Mai Roda Chaiwala amudzi mwa mlima
ayamikira za ubwino wa programuyi. Njala pakhomo pathu tinganene kunena kuti yachepa ndithu yaononso ngakhale ana sukulu tikuthandizika unena kuti tikapanga zimene zizi ana sukulu timayesetsa unena kuti kuwathandiza kumbali ya sukulu akati amayi tufuna kena kake ku sukulu timatha kutenga ndikutani ndikuntumizira mwana sukulu ndikuthandizika. Mmodzi mwa akuluakulu omwe akuyendetsa ntchitoyi ku chigawo chakumwera Ame Chongwe anati ndondomekoyi ikupereka mphamvu kwa alimi kuti akhale odzidalira. Ngati Feed NGO ndi thandizo lochokera ku World Food Program tinagulira anthu wa mapampu ogwiritsa ntchito sola kuti azigwiritsa ntchito ulimi wa nthirira chifukwa chonena kuti sanakolole. Nde pampu imodzi iyi ikuthandizira alimi okwana 100 pa hectare imodzi. Nde kuti akalima kamodzi mene mwachionera chimanga ichi pa 10 hectares alimiwa atha kukolola matuba 50 mene alowera koyambirira akakolola ndeti azaraso kachiwiri. Ndeti kwalimbikisa chonchi chifukwa kuti alime area yaikulu kwambiri chifukwa chonena kuti agwiritsa ntchito pampu ya sola. Area iyi sangalime kugwiritsa ntchito makeni koma chifukwa cha sola uje pampu imene anapanga design a Feed Limited akutha kulima mtunda waukulu kwambiri chifukwa kuthirira nkosavuta chifukwa choti akuyuza mphamvu ya dzuwa. Ntchitoyi idalandira ndalama kuchokera ku nthambi ya World Food Program WFP. Nkhani zathu ndi zomwezi koma ndisanasiyane na insomero yake bungwe la NRB lati kuchedwa kulandira ndalama ndi vuto limodzi limene likukumana nalo mu ntchito yopereka ziphaso kwa anthu. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lati boma likuyenera kusintha pa kugwiritsidwa ntchito ka ndalama zimene limatolera mzipata za pansewu za mdziko muno. Ndipo anthu ochuluka mu mzinda wa Blantyre apereka ulemu otsiriza kwa thupi la Araf Kasambala. Muna ndine Yankho Seunda.